Taman Selem. Cicing ebo ané warna selem. Taman Selem, ebo selem, makejang selem. Temuan beliné cara gedé gelem. Eh, beli mabaju barat. Insinyur Wasabi. Baju barat, bunga barat, makejang barat. Temuan beliné cara léak barat. Léak barat. Eh, apa nih? Iya. Cah, cah. Beli. Ya. Ini bungusnya uwung, nah. Ada. Hai, cowok. Hai, cewek. Bapakmu pasti nelayan, ya? Aing. Ih. Kok tahu gitu, Nay? Nah, mesti. Nah, kok tahu gitu, Nay? Apa kau sing, sing. Sing, nih, ulang, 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 ulang. Hai, cowok. Hai. Bapakmu nelayan, ya? Kok baik? Eh, kok tahu? Pantesan bungutnya cara jukung. Eh, iya, gitu. Balas, saya balas. Oh, balas. Balas, balas. Perasaan ada ujang. Balas, kan? Eh, cewek! Aduh. Anyang-anyangan. Eh, eh, cewek. Hai. Cita-citamu apa? Ah, jadi dokter. Ah, kok melena ngajak aku? Eh, Pak. Ah, cita-citaku ingin memiliki kamu. Ada orang satu. Nggak apa-apa, ini Bapak memiliki chance-nya. Eh, cewek. Kok tahu? Cang apa, apa? Masa kéné, Cang? Oh, nih, nih, nih. Begini aja lelima, apa tak demi? Nah, nah, sing. Ané kéné cang rayu, cewek dadu. Ané kéné rayu. Ané kéné mikir bejo. Nih, medot. Medot. Ah. Nih, medi. Medot, cang medi. Nah, nah, rayu, nah. Hai, cewek. Hai. Anu, anu, anu. Lu istilah tuh jijik tuh. Ah, asik. Ah, ini rame-ramenya jijik, disuruh-suruhnya jujur. Eh, cewek. Hai, cowok. Cantik sekali. Emang. Wajahmu. Kenapa? Memang, aduh, boy. Ini kang rayu apa kang ngudu, nah, nah, nah. Hai, cowok. Eh. Bapak, ibumu pasti jualan rujak, ya? Kok tahu? Pantesan seru kan, bonci, ya, no? Ayo, aku pakai rayu. Hai, Gek. Hai. Hobimu apa? Hah? Punya cita-cita jadi hobi. Hobiku? Ah. Renang. Ais. Hobiku kok lain. Hobiku ingin memperjuangkan cinta kita berdua. Pakailah kacamataku, biar kamu cantik menang. Mangkin aku, mangkin. Halo. Nangis. Tetap kan. Aduh. Beli jadi ngerayu yang naik. Hai, cewek. Hai, cowok. Apa bahasa Inggrisnya aku cinta kamu? I love you. I love you too. Oh, ini kan ada misi bahasa apa tuh? Oke. Sarang burung. Sarang aja, sarang burung. Nah, sarang burung. Itu masih berdele-dele. Ah, berdele-dele. Kalau simpel, padat, jelas. Ah, hai, cewek. Hai, cowok. Bangkok. Hai. Ini bunga ini, beli ini. Ini ngalih tunangan, ngerayu. Ah. Nganeng gua main, biang bensin lah, ngajak makan, ujung-ujungnya apa? Ah, napa, napa? Oh, madunan ngalih gitu. Dok, dok, story misi gini ya. Misi sutra aku ini, ini klarifikasi ya. Ulang coba ngerayu né wau nih. Iya. Ah, né wau berarti kayak ngatur. Ulang, ulang. Hai, cewek. Hai, cowok. Bangkok. Ada simpelan gitu, Bing. Iya. Hai, cewek. Hai, cowok. Milu sih. Kemudian. Anu. Hai, cewek. Ah. Mari kita minum bersenang-senang. Nah, apa pada di Arah mantu cara pergi nunggu sama iya tuh hubungan sih. Weh, bro. Kok bedikin ngomong gaé? Menak itu yang biasanya melalui dia. Aduh, beli guminé panas gatel. Cang kéné ké panas ya. Nah, cang ungkap di belakang, oh, tawang dia. Ada cang magending, stop aja. Nah. Cang bungut Cina. Nah, sing ada. Aduh beli guminé panas gati, sing lemané badané masih ungkap. Yén masaput batu belum melepas, yén malalung jejehin rebut buyung. Apa buin laguné galak-galak, ia memilih indahan ngai barang. Kemudian beli, beli. Oke. Kemudian goyang apa busan tuh? Tekan jadi lo deh. Ah, ya, ini, oh, ya. Biasa. Ah. Sakit tau. Weh, udah, udah, biar. Ya, ya, ya. Ya. Maka selesai bernyanyi, mari kita minum water Bali. Ah, Bali Water. Ini produksi jam. Produksi. Ah, produksi. Désa Adat Jam. Désa Adat Jam. Beli, lanjut dah penyanyi. Suba tawang laguné galak-galak. Demasari mojang bawa-bawa. Lagu jani bunguté bujuk-bujuk. Selat-selat bunguté ngidang jujuk. Nanging beli iki lakar sayaga. Kalau kaping sasaran laguné nyekel. Tiang besada bareng beli. Kapingin pasing melencong. Yén tiang dadi punyancang bakal anemi. Balik dadi dangat-dangat. Sing cocok dadi dangat-dangat sih. Udah dia, Bu. Dadi iguana mau cocok. Ah, ulang, ulang. Ulang, ulang, nih, ulang, ulang, ulang. Angaké sepatu nu kena pungkat, nah. Yén beli dadi waruna ada apa? Yén beli dadi dangat-dangat nih. Iguana, iguana. Iguana. Oh, iguana. Yén beli dadi iguana nih. Makabar. Ida itu iguana makabar. Ada dulu, ada dulu. Iguana. Melaib. Nenda mancing, ayo. Ayo, si nomor 2 mancing. Barang-barang. Sekarang ada. Yén iguana ogar-ogar gitu. Adi kali rusak jadi. Bisa nih. Jangan ada viral, jangan. Oke, terus, terus. Yén beli dadi apa tadi? Iguana. Iguana. Terus apa? Yén beli dadi iguana nih. Munyi itu nih. Oh, iya. Oh, iya. Oh, iya. Berpikir, berpikir kelangkar gitu-gitu tuh. Pikir. Mapalu. Maksud dia? Tuh, misi dadar. Samurai ini mapalu tuh. Yén rai dadi sundesa, ronggeng panggala. Sinah beli dadi. Kita siapa? Udah nyerah. Ada patuh, kumpul. Eh, anu kan kali kae. Eh, mau ilu apa penting ada mau ada. Eh, dia lagi nunggu Garuda main situ. Nah, Gusti ini. Nah, nah, nah. Tuh ketagih. Aja nyi ni Bu Bang. Aduh, aduh. Ija tamat nih. Aduh, repot, babawasan. Eh, cang lah janur tuh pada jemak kok. Aja nih. Beli. Kalau mau mana? Oh, beli aman. Ah, jangan malu. Ini yang tadi ibu-ibunyan gedang mabuah ada dua, dua buah nih beli. Nah, makanya. Nah. Nah. Dulu, oke. Nah, oke. Ah, beli, dua buahnya dua. Beli tadi celulu deh. Wow. Wow. Ini dua buah gedang. Dua buah gedang. Dua buah gedang. Kenyel celuluk uli di payang, neked di jam. Betul, kéngkén? Nepuk punyan gedang. Nepuk kan punyan gedang. Aduh, hai, Bu. Wih. Siteng punyan gedang. Meles tuh gedangnya, meles, meles, meles. Mendadak, sejuk basang. Sejuk basang celuluk. Makipakan mai. Makipakan mai. Mimih dadua, buahnya gedé-gedé. Dadua buahnya gedé-gedé, sejuk basang celuluk. Begitu. Wah, ada paksi, ada paksi, ada paksi, ada paksi. Eh, bakat sik buahnya. Eh, cang sing manduman nih. Oh, ya. Oh. Kurenan cai jumah melang, nih. Aduh, kan. Ida dané bangun niki, niki ngarang titiang, saget niki kenangan titiang kurenan apa engkén, ya panak tiang besu. Mekotek. Adi ya. Apa dah? Mekotek. Mekotek. Rai. Penéang nyonyoné tuun beno. Nyonyo ngerti niki. Eh, melah, melah. Ngerti cang menéang tuh. Ngerti, Ken, ngerti, Ken. Preman ngusut nyonyo sepon. Man. Yang? Man, milih kali golok dikit ini. Wih. Saya rasa yang alih ini sejebak jagat jam, itu masih ring semeton itu, ring Manik Tawang, luih ring Keranjang, sing ada jegég kinatin kalau. Tan wénten. Sing ada wénten. Sing mansai beli, gé. Adi rasa jegég yang banyak gitu. Kalau jegég, aduh, kalawaning bini tu hatin kolon jegég. Eh, betul. Ada luung, ada jelék. Nah. Pinaka sing apa nemadan minyul kadi rasa widi nalih kolo, ada teh rupan kolo nedekil, ada pinaka kolo sida majangkepang lawan atin kolo. Oh, nggih. Yén moning-moning sebilang kolo, makin pinaka atin kolo, tulih kenyem atin deh. Eh, berarti kenyem. Setata ngadesem, setata ngeliteng madan muan atin kolo. Wih, napi mawinan seperti itu? Iya, seperti itu. Napi? Napi dewa sing suka ada kolo ni dini di atau bangun. Ayo, ati di tiang teman. Tolih né tu naik Ketut Mirado Rai. Tolih né tu Beli Ngurah Cupak. Penganggon tolih sesek peseranting. Daki sing tai mandus. Nyén ke kodak masanding jak iya. Nyén masanding jak iya. Woi, sing ke breng-breng komeng. Agak bolong-bolong gigi. Aja né deja tiang beli. Ha. Kadi rasa anak ané belingsir ke sing nyapa ngajak beli kali tiang né bajang. Né badan anak bajang sing pengertian. Maksud pemana? Sing nawang anak irit. Gitu. Né madan anak ciri ker sukses. Nggih, betul. Inggih, yén terus mengganti pakaian, telah jinahé ané ngemas pakaian. Oh, gitu. Nggih, yén nangén tambah-tambah berarti sukses. Jadi, ya. Suba kerengo anak ke buka ke kolo, buat semetu, semitané déwa. Nah, jadi, yo, jadi déwa. Lebat apa nemadan kejatuh karma lawan. Nah. Milih déwa tonen tatas, sauning tekén apa nemadan kolo. Sira yayah kolo, sira ipun kolo. Sayuwakti, sakémaon titiang nénten prasida masanding ring sikian beli. Di? Apa ulah-ulahang nyang masanding jai Beli Ngurah Cupak? Gelah sing sudi pang tawang nyi. Ini apa sing ngelah, Gustin? Di? Do, I Déwa Sumanang saya mirip I Déwa konden tatawang Déwa. Nyén sujatin kono. Kolo sing ada lén. Sira, sira. Kolo sing ada lén pinaka, putra dini Hyang Hyang Brahma. Oh, putrane Hyang. Sira, putrane Betara Brahma, kénten. Iya. Eh, beli. Putrane Brahma. Eh, beli jadua nah. Ah, iya, iya. Eh, mengko kupinge kedatang macane. Ah, nah, nah. Betara Brahma nak bagus mawibawa, udah ngelah uga kéné aing né. Pidan, pidan bagus. Pidan bagus, pidan. Ada sing ada preh gitu. Eh, pidan bagus, jani mau badan anu. Pidan. Mene, mene, kono. Mula kola tangkil ring ajin kola. Da ja madadi wong bagus sebekik. Kadi rasa pang sakti tanpa ingan-ingan prasida anaké buka aji lakar ngicén anaké kola panugrahan. Apa? Nagih déwa. Pang nyak kola bagus, pang nyak kola sugih. Wéh, JGT dulu. Cenik kayak itu cenik apa ketagih? Mobil mewah. Asal nyak nagih. Sayuwakti, ya, titiang mangda palungguh beli mancokor beli mangda bagus. Wau, titiang prasida masanding ring sikian beli kéné, akhirnya tiang nyak. Pesugihan titiang ampun mau duwé ring purian. Mobil, kutang mobil tiang lah ring purian. Nah, anak bersih ulah di itu Raden kola né. Tapi mangda sida kola dadi wong bagus. Wong bagus, sapunapi sané mangké? Jadi, titiang. Doi Déwa Sumandangsaya. Lah, nah. Nah, sampun. Niki ring purian. Nah, beli. Iya, jin titiang. Né kéngkén, kéngkén né Déwa cak dadu. Napi cang mapiwayutan ning dunian ireng aji. Aji, titiang matur ring sikian palungguh aji. Mangkin aji daging titiang pajatuang karma sareng istri Ngurah Cupak, titiang jegég. Aksana beli Ngurah Cupak. Dija masanding yén rerehang sakadi rasa cara langit tekéning bumi pangkawang, palungguh aji. Jadi, nangkih lakar janjiné ané pidan, duké ada ditu ané mawangun pasayeman. Saja waktu sing kasida nanging buat pakayun kala ning sumana kala sidang, talang ya Garuda Agung ketegene ya imanan. Iya, patut. Harus janji dibayar. Harus bayar. Janji, bayar janji. Aji pinaka tabeng ujang, pinaka tedung jagat, ring jagat, Pak. Méméng suba ada pinaka sasih, anaké buka kala, sida walian. Pinaka yadi galuh, mriki ring purian, to kadi rasa anaké buka kala. Anteng jani kala kondén ngidang, jatuh karma apa buin lakar sirep ajak atin kalané. Udah, I Déwa, Gedé Ngurah Cupak. Yén aji manyabda makayun-kayun, suba beneh I Déwa tangkil dinané jani. Sawiréh né suba. Okan aji Gusti Ayu nu masihan. Aji, titiang ping kuda sampun matur, ping kalih, ping pindha titiang pun matur, titiang sudah tan prasida tenyah titiang masanding ajeng beli Ngurah Cupak. Sutetné kéné, yén I Déwa sing dadi nglanggar ané suba runtuhang wecanan ajiné niki malu. Sayuwakti Ratu, Sang Prabu. Nah, cening, cening putran aji naké buku I Déwa. Cening dini bungan jagaté di Gobang Besi. Duh, I Déwa nyén kanti apa adané totonan tugas tepal ké. Raos aji ni kadi asapunika pangandikan Sang Prabu Aji Palungguh Cokor. Yén kanti I Déwa tempal ké. Baos ajiné ni jani méh. Kénkén rasa jagaté. Aji dini ngawrat jagat. Obak Besi. Obak Besi dini. Mangda Palungguh Ratu ngajiang minakadi linggih Ida Sang Prabu, mangda nénten Palungguh Ratu ngreredang wibawan. Anaké licik kadi asapunika Ratu. Jadi, mangkin ya suba kita ada minangka atur linggih aji. Sida dan sida, nya sing nya I Déwa lakar kayadong karma lawan kala. Aji, beli Ngurah Cupak kita masih. Tiang nya nganteng ajak beli Ngurah Cupak sakéwala. Yén ia berupa bagus, tiang marenya. Nah, kadi asapunika. Nah, jadi gini, Aji jani maketimbang, sawiréh Gedé Ngurah Cupak, okan Ida Betara Brahma. Nah, Gedé Ngurah, suba mapineh-pineh aji kapining I Déwa. Yén pét pradé, I Déwa ka suarga, nunas panugrahan, ditu I Déwa lakar masiluman dadi anak bagus. Mangkin. Né suba madan matemu gelang, kayun anaké buka kala, mungkin kayun Ida.